Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Пурга ёросысь вуриськисьёс 25 нылашъёс пинал дырысь илемлет малпанзэс быдэстӥзы. Мар со тайм-менеджмент, тодэ мукетыз кибашлы, Ижкарысь Елена Иванова. Нош Можга ёросысь пазялъёс скалодром лэсьтӥллям. Ветломы, дунъяломы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Таня. Эшшо одӥг Таня. Лена, Наташа но Вероника. Вить чебер нылъёс. Кин ке штора вуре, кин ке сюан дэремъёс кылдытэ, суредаське, мукетыз фитнесэ ветлэ, румба, ча-ча-ча, вальс эктэ, но котькудзэ огазея одӥгез. Та вить нылъёслэн пичи дырысенызы вуриськись луэмзы потэ вылэм. Садикын туж тырмы вал, кельто вал мемей доры, мемей дорын мемей мыным сётэ вал пичи лоскутокъёссэ, и мон вуриськисько вал соослэсь, мынэ лыдӟиськод. Сэре сузэръёсы кылдӥзы, сузэръёсылы кутски вуриськыны. И куке но школаын младший классъёсын ветлӥзы вал тазьы интервью басьтыны, соку мон шуи вал вуриськись луо шуса. Вал прямо целе, и можно шуыны, тани та мынам мечта с детства. Озьы арысь аре кибашлы нылашъёсты улон ачиз огазе люказ. Нырысь-валысь кык Таняос ӵошен вуриськыны кутскизы, собере мукет нылашъёс но вӧзазы итӥськизы. Соос кутскизы вуриськыны, и мон соку вспомнила, что мон тоже вуриськыны быгатӥсько ук. И вот мон тоже вуриськыны кутски. Вуриськом ми ваньзэ. Дэрем но, брюки но, костюмъёс но, пальтоёс но, оломар. Вероника вить вуриськисьёс пӧлысь одӥгез тужгес чупресэз. Румба эктыны ветлӥсько, шуэ. Со сяна, Пурга нылпиослы суредаськыны дышетон студия усьтӥз. Вероника художник, ӵапак та тодон-валанъёсыз дӥськут кылдытыны юртто. Кибашлы гынсаестэмъёс, пальтоос лэсьтэ, сӥзьыллы ӵапак интыяз. Гындэмын та троицкий мериносовый ыжгонлэсь. Мон отчы ещё трос-трос вискозный волокнаез тыри. Со ваньмыз приваливаться кариське, куке валять кариськод. И куке тон сое разложить кариськод, ноку уд тодӥськы, кыӵе луоз конечный итог. Нош кылдытэм киужъёс синмаськыто. Та вить кибашлыос ваньзы ик тыршом ушъёс сямен. Ӧвӧл-ӧвӧл, удмурт Золушкаос сямен. Венен сӥньысэз уен-нуналэн киязы возё. Нош уй куспын гинэ куд-ог дыръя куинь, ньыль, вить выль дӥськут ки улазы кылдэ. Юге мыныны уксё люкай но, аслым вуриськыны, аслым басьтыны номыр но ӧй вутты, и вурыны но ӧй вутты. Соин уйин пришлось мыным вуриськыса пукыны, а сэре ӵукна вазь султыса кошкыны. Одӥг юбка вури, кофта вури и дэрем. Оген венез но ӝутыны секыт. Калык веран ӵапак та нылъёс сярысь вылэм. Соос огкылысь вазё. Ужзы ӟечлыко улӟыны кутскиз огазе люкаськыса. Нош малпанзы быдэсмиз бере, удмурт Золушкаослы выжыкылын сямен балэ ветлоно. Нош Пичи Пургаын луонлык вань. Татын кык арзэ ини Пурга модельеръёслы сӥзем «Подиум» конкурс ортче. Ӵапак таосэ дӥськутъёссэс берпуметӥяз возьматӥзы. Тани кыкетӥ арзэ соос пырисько та конкурсэ, кудӥз жюриын пуке, кудӥз юрттӥське, кудӥз конкурсаз пыриське. Огез тани Татьяна луиз быдэс подиумлэн вормисез, Вероника луиз номинациын вормись. Лена вылын сюан дэрем. Ӵапак сюан коллекциен зарезе мынон азяз быдэс уйзэ вуриськыса пукем Татьяна Панфилова «Подиум» конкурсын вормиз. Нош пинал нылъёс табере дэремъёсыз шоры синмаськыса учко. Таӵе вылтусэн зэмзэ ЗАГСэ но мыныны яра, шуо. Тӥ мар татын кариды, эшъёсы мынам? Пока мама ужа, тӥ тазьы ужаськоды. Мячик, мячик, а пие, мар-о, пие, карид? Кикидэ, пие, мар-о карид? Мар-о со, пие? Вижу, пие. А мар-о со, пие? Чебер-а, пие, карид? Вижу, вижу. Мар-о со? Гожы, гожы карид-а? О-о. Красить тӥ. Чебер-а луид сэре, пие? Гозы, гозы карид, пие. Таиз пичи директорез, вӧзаз мусо юрттӥсез, серекъяса но яратыса Лена Ильина вера нылпиосыз сярысь. Елена Ильина, Ижкарысь егит анай, шудо кузпал, керттӥськись, Вордӥськиз Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртын. Шуэ, уй-нунал куспын 24 час мед тырмоз шуыса, тайм-менеджментлы дышетсконо. Лена бухгалтер но, экономист но ӧвӧл. Удмурт университетысь история факультетын тодон-валан люказ. Али дораз пуке, покчи пизэ будэтэ. Картэзлы ӟеч кышно, нылпиосызлы яратӥсь анай луон понна, со сяна аслыз но дыр висъяны, тайм-менеджментлы дышетсконо луиз, шуэ. Туала ӝог вакытэ со наука нырысетӥ интые потэ. Уж дорамы но весь шуо вал: вот тайм-менеджмент, тайм-менеджмент. Мон малпасько вал, со астэ копак дыртэм кельтон понна. Что вот каждый секундэ тынад гожтэмын, и тыныд, ну, вообще номыр но карыны дырыд уз кыльы ни. А али мон валай, мар сыӵе тайм-менеджмент. Вот тынад как раз шутэтскыны дырыд мед кулэ, мед тырмоз шуыса, тон кулэ сыӵе выстроитьтыны быдэс нуналдэ. Мон турттӥсько планироватьтыны, а мар-а шуод. Тани арняе мон малпасько ни, мар мон быдэс арня ӵоже сиён пӧзьто. Озьы тайм-менеджментэз валан юрттӥз нырысетӥ нылзэ, Анязэ возьмакуз, быдэс шкаф дӥськут вурыны. Нош али Егор пизэ будэтыку керттӥськыны но чильпаськыны кутскиз. Мыным мон туж трос вуриськи. Кӧто дырысеным ик мон вань кӧто дыръям дэремъёсы, кофтаосы, ваньмыз аслам вуремын вал, мон джинсы гинэ одӥг басьтӥ, всё. Пиеным малы ке но мынам мылкыды вуриськыны ӧй вал. Таре мынӥ магазинэ, басьтӥ пряжа, кылем гужем гинэ вал ай со. Со дырысен шкаф бугор сӥньысъёсын тырмемын. Ваньмыз радэзъя. Одӥг ӝажы изьыослы, мукетъёсыз шарфикъёслы, куинетӥез шуныт пуловеръёслы. Нош кин та пряжаез бырйыны юрттэ? Шонер, Егор нимо пичи директор. Тайм-менеджментъя тазьы: ураметӥ поръян бере одно ик пыроно магазин-лавкае. Пиеным ӵош ветлӥськом магазинэ, быдэс толалтэ но ми ветлӥм, милям слингмы вань, курткамы вань, ми сое дӥсяськом. И магазинэ мынком пряжаен, со пряжае мынэммес шӧдэ ке, со сразу кесяськыны кутске ни, туж уг яраты, потому что мон кема отӥ ветлӥсько, собере пакетъёсын секыт пӧсяса ми бертком. Нуналлы быдэ тазьы пукыса, Лена синъёссэ кыньыса керттӥськыны дышиз ни. Пиналъёс уг ке бӧрдо, уг ке висё, быдэс кардиганэз нунал куспын но керттыны луэ, шуэ. Тайм-менеджментэз, дырез радъян но соин валче ӟеч ваньбур поттон наукаез чаклась анаез табере бизнес-леди но шуыны луоз. Керттэм дӥськутэныз семьяез сяна эшъёсыз но, тодмоосыз но мыло-кыдо ветло. Мон туж яратӥсько, ку мыным шуо: «Лена, асьтэ ӧз тодӥськоды, мон тӥледлы оскисько, лэсьтэ, кыӵе кельше». Мон сыӵезэ туж яратӥсько, и мынам бурды ик кылдэ кадь, сыӵе дыръя мон умойгес но ужасько кадь потӥсько. Нош таӵе быгатонлыкез нылмуртлы пичи дыръяз кыдатыны кутскиллям на. Семьяяз вань нылкышноос кибашлыос, пе. Озьы бере, сям-выжыез азьланьтоно. Нош кызьы, соиз валамон ни, тунсыкъяськон мунёлы шарфик керттон бордысен кутске. Мон адямиосты яратӥсько туж, и мынам потэ шудо дуннеын улэме. И вань мынам яратымы сыӵе психологе, Николай Иванович Козлов. Со шуэ, ӟуч сямен верало: «Что бы вы ни делали, делайте это так, чтоб количество доброты в мире только увеличивалось». И котькуд нунал турттыны кулэ, дыр, мар ке но умой карыны, кинлы ке юрттыны, кинлы ке мынэктыны но кытын ке но. Мынясь адямиос шоры учкыса, зэмзэ, улон шунытгес луэ. Нош соослэн киынызы лэсьтэм дӥськутэнызы ветлыса, мугоре но, сюлэме но шунытлык пыӵа. Направо. Шагом марш! Тани тазьы Можга ёросысь Пазял школаын туризмъя кружок кутске. Со дышетскисьёс пӧлын одӥгез тужгес яратоноез. Уго дышетӥсьсы котьку мар ке но аспӧртэмзэ малпа. Тани али ас киын лэсьтэм скалодромзы кылдӥз. Чапак скалодрометӥ ке чыръяськыны, таяз радэ мон Пазялэ вуи. Али дуннеын олокыӵе но пӧртэм скалодромъёс вань. Пӧлазы зэмос гурезьёс кадь туж бадӟымесь, излэсь лэсьтэмъёсыз но вань. Пазял школаын нош скалодромзы укыр-шукырмыт ӧвӧл ке но, таиз но дуно. Родительёслы туж бадӟым тау, соос милям юртто, а таизэ лэсьтӥзы соос милям выпускникъёсмы. Толалтэ Новый год ни каникулъёс дыръя мон сузэтӥ соос, ваньзы лыктӥзы, юрттӥзы, ӵош лэсьтӥм ми соосын ӵош. Озьы гуртын улӥсь пиналъёс но аспӧртэм спорт ӧрен тодматскыны быгатӥзы. Ваньзы радызъя нимысьтыз техникаез чакласа быдэстыны тыршо. Йыразы каскаос поно, страховка гозыосты юнмато. Озьы шуккиськемлэсь утисько. Таиз нылаш, таиз нылаш, чонари кадь борддоръёс вылтӥ ветлэ, малпасько, мынам пӧрмоз, со монэ дышетӥз ке. Дышетод-а монэ? Дышето. Валэкты, кызьы, мар карыны кулэ, мон туж кышкасько. Мар бен, ваньзэ валэктӥзы. Нырысь юнматӥськом карабинэз, собере тубыны кутскиськом. Котькуд вамышез кык поллы азьлань малпаса мыноно. Нош медам усьы шуыса, мугорын, пе, борддор борды лякиськоно. Сейчас мон сое лэсьто. Мон уг ни быгаты дальше. Кулэ особенно луыны ӟигар. Киын туж трос ӟигарез должен луыны, пыдъёсын но. Ми татын силовой упражнениос лэсьтӥськом, тренироватьскиськом. Ярам, тубыны тубид, табере васьконо ук. Со понна кужым кулэ ӧвӧл, малпай ас поннам. Но медад шуккиськы шуыса, пыдъёсты ӝутоно но борддор борды донгиськыса васьконо вылэм. Техникаез уд ке чакласькы, луэ тазьы. Кышкыт. Кышкыт, секыт. Пыдъёсты чисто. Кузь гижыос татын луыны ӧвӧл кулэ, ваньмыз сигиськылэ, пилиськылэ. Хотя мынам сыӵе кузь гижыос ӧвӧл но, со зэмзэ но вань чиньыос возьыло. Но тунсыко таки. Нош Пазял школаысь пинал туристъёс таӵе борддор кузя гинэ уг ветло. Нимысьтыз походъёсы но потало. Озьы вуылӥзы ни Урал гурезьёсы, Кам шур дуре. Гурезе тубим но, лымы отын вал, соезлы туж паймим. Гужем куазен лымы паймымон. А кӧня иськем лу вылэ тубады? Ой, хребет Нургуш, 1406 метр. Нош Уванлэн дак 1222 метр высотаез. Первый раз мон ветлӥ Каме, первый нуналаз вал секыт. Пыдъёсы дышемын ӧй вал на ай. Секыт шоканы вал. Собере четвёртый нунал, ньылетӥ нуналаз мыным всё ваньмыз умой луиз. Азьланяз таӵе аспӧртэм пичильтык кечыръяськон борддорзэс Пазялысь туристъёс эшшо но бадӟымгес карыны малпало. Нош пыдын походъёсы потэм азьын соос эшшо одӥг амалэн мугорзэс кыдато на. Всё, лэзё монэ татысь. Мыным всё тырмиз.